Azul fell-awen, azul fell-akent. Ɛawdeɣ tavidyut akken ad d-sekneɣ amek ara terreḍ Facebook-inek neɣ inem s teqbaylit, s iminig, s unavigateur, même daɣen ikid Facebook Lite. Bon, llan kra wawalen ur ttwasuqlen ara, l'interface daɣen mazal akka mačči s teqbaylit, meɛna llan wawalen ara yettwasuqlen s teqbaylit, akked usnas n swipe. Ad yuɣal s teqbaylit. Ihi, ad d-nessefhem. Ilaq ad nruḥ ar unavigateur neɣ iminig. Donc, le navigateur, ur ẓriɣ ara ma tessnem neɣ tessnemt, navigateur, c'est ma d-tiniḍ Mozilla Firefox neɣ Google Chrome. Neɣ, par exemple, navigateur d'origine i sɛiɣ nekk deg téléphone. Généralement, yal téléphone yesɛa win d'origine. Meɛna, je vous conseille, neɣ ad txedmem Mozilla, yeshel quand même. Même Chrome ileḥḥu. Donc, ihi, ad nkumansit, ad nebdut. Ad kecmeɣ ar Mozilla. Ldiɣ yakan lkunt d amaynut. Kecmeɣ s yis yakan, donc s Mozilla. Ad ruḥeɣ à la barre d'adresse. Donc, deg la barre d'adresse, ilaq ad t-rreɣ version web. Donc, parce que ma tufamt version mobile neɣ version gratuite, ilaq ad taruḍ web bac ad tuɣaleḍ version web. Web. Daɣen ikid ad nfasi akkit ayen yellan uqbel n slash-nni, .com slash, ad nfasi ayen yellan akkenni. Haw, ad naru translation. Donc, translations, s l S. Ad xedmeɣ OK. Donc, daɣen ikid, ilaq ad t-nerr version ordinateur. Bon, tzemreḍ ad tkemmleḍ, yeɛni, deg l'étape-ayini, ma tiliḍ deg winna, deg le traducteur-ayi n la page n Facebook, meɛna tzemreḍ ad terreḍ version, obligé ad terreḍ après version ordinateur. Donc, ad t-rreɣ tura nekkini. Ha-t-aya. Ha-t-aya. Donc, bienvenue l'application. Ad sélectionner la langue ara ttekkiɣ deg la traduction Facebook. Sélectionner la langue. Ad nadiɣ taqbaylit. Ad nadiɣ deg les T. Ha-tt-an taqbaylit. Continuer. Voilà, ha-tt-aya. Donc, sina, une fois ferneɣ d ayen deg la traduction, deg la page de traduction Facebook taqbaylit, ad ruḥeɣ ar les langues. D ayen, ha-tt-aya, ad ruḥeɣ paramètres. Ad nadiɣ f les langues. Ha-tt-aya. Langue et région. Ha-tt-aya. Ad ferneɣ taqbaylit. Axaṭer ma truḥeḍ direct à les langues, bɣir ma truḥeḍ à la page-nni de traduction, ur k-d-tettfica, ur k-d-teffeɣ ara teqbaylit. Mais une fois truḥeḍ ar translations-nni, tefren taqbaylit, tura taqbaylit ad k-tt-id-yefk deg les choix. Deg les choix i d-yettproposi des langues. Ha-tt-aya, taqbaylit. Walit tura, bon, enregistrer les modifications. Voilà. Ha-tt-a, tura quand même, illa wayen i yuɣalen s teqbaylit. Par exemple, agejdan, l'actualité, snulfu-d. Ha-t-an les paramètres akk, amatu, taɣellist n tuqqna, connexion, tabaḍnit, c'est confidentialité. Ha-tt-aya. Déjà, ad ẓreɣ akka, par exemple, ad uɣaleɣ à l'actualité. Voilà, ha-t-an d acu tettxemmimeḍ, à quoi vous pensez. Tavidyut, bder imdukal, bder-d imdukal-ik, voilà, taguer des amis, neɣ identifier. Donc, même tura ad uɣaleɣ ar, donc, ihi, une fois nrégli-t deg minig, lkunt-nni-nneɣ, amiḍan-nneɣ n Facebook, nezmer ad nruḥ ar Swype, l'application Swype. Donc, ad d-smektiɣ d akken Swype tella deg Play Store. Tzemreḍ ad taruḍ isem-is Swype, ad tafeḍ s l'insigne-nni i yesɛan S. Donc, nekk greɣ-tt-id, fiḥel ad tt-id-zedmeɣ tura, ad tt-id-téléchargiɣ. Ad kecmeɣ Swype. Ad ruḥeɣ ar les lignes-nni i ukessar, trois lignes-nni i ukessar. Ad nadiɣ, donc, wayi d lkunt-inu toujours. Ad nadiɣ les langues, tutlayin. Ad tafeḍ tutlayt, langue neɣ s tefransist, neɣ parce que nekk riɣ cwiya s teqbaylit. Ad tferneḍ taqbaylit. Ha-tt-aya. Donc, ha-t-aya. Ad yuɣal s teqbaylit. Twalaḍ, ha-t-an d acu tettxemmimeḍ. Nadi, rechercher. Ha-t-aya, même winna iɛǧeb-iyi, wennet, c'est commenter, bḍu, partager, et cetera. Même, donc, même Lite, Facebook Lite, il suffit qu'ad tdéconnectim deg lkunt-nni-nwen, ad tɛawdem ad tconnectim. Akken i d-nniɣ, l'interface mačči akk s teqbaylit, maca llan wawalen akka yettwasuqlen s teqbaylit. Donc, en attendant de faire la version officielle, ad ten-qeddcen deg-s imsidag iqbayliyen, les localisateurs, qeddcen deg ccɣel-ayni, en attendant de faire la version officielle. Meɛna, tzemrem ad tesqedcem tura Facebook s teqbaylit, s iminig, ama n uselkim, n PC neɣ n tilifun, waḥid d usnas n Swype. Tanemmirt-nwen, ar tvidyut nniḍen.